ayang na ni borok faimani no bubagra tai tipra sarok muthagna bagi chai togi tongmani norok jotono saimana haike bubagra sangbo muthagna nai tongbo muthagi maya ngmani bagi belai kheno wana la jak tipra sani thinang no wan chukla ye tamni himbele ani kene faimang taburok bo fai tongon norok jotono saimam banya jini tipra sarok salsa majority tongmani o hawo o hani malik tongmani tabukhe minority thangka second class citizen ngi thangka hinke borong dofa ayang narni tabukbo phai tongo teibo fi sarobo phainai thinango phainai nge kai jini tipra sarok zero ngi thangnai thinango amoni bagni tipra sarok te bubagra bo wan chugui bomia facebook live phai o kongno sawo jesini tipra sarok go tipra hawo simia kwbangma hayung gwnangni pirjak tongo amoni bagni o tipra sarok no sawo bubagra borok simida ayang nare phainane jini borok bo jini tipra sabo ayang naro lakh borok tongo borok no fainani bagay tripra hawo koi khabu bagra je samung tomani je process tongmani bo khainani ni goshika o tripra habon norong nino norong hawo faji norok अधिकार ना फाजी हिने सागा बुबाग्रा बात बहुत क्लियरली बोलना चाहता हूं स्पेशली जो हमारे तिपरासा लोग हैं जो आज कष्ट में हैं। देखिए हमारा इतिहास क्या है, ये हमारा राज्य था, ये हमारा जमीन था। आज इसी जमीन में पिछले 50-60 साल से लोग आए, रोज आ रहे हैं, आज भी आ रहे हैं और हमें अपना ही राज्य में आज हम माइनॉरिटी हो गए। तिपरासा लोग सब जगह में हैं, ऐसा नहीं है कि तिपरासा लोग सिर्फ त्रिपुरा में है। जो लोग बॉर्डर के उस पार भी हैं, मैं आपको कहना चाहता हूं कि ये भी आपका जमीन है, दिस इज योर लैंड। और अगर हमने सब लोगों को आने दिया है त्रिपुरा में, तो आपका भी अधिकार बनता है कि आप आइए और त्रिपुरा में अपना और हिंदुस्तान में अपना भविष्य बनाइए। कब तक आप बॉर्डर के उस पार रहेंगे? हाउ लॉन्ग विल यू कीप ऑन फाइटिंग? हमें भी एक बात समझना चाहिए, डेमोक्रेसी में नंबर ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज रहता है। ngachini tipra sarok busuke birman amon rok saimono tai bubagra bor saka tai amoni bisingche kobuni chukli bai dofa bai dofa wala lai tonglayo tai politics nglai dofa bai dofa thancha nglai maya nglai tonglayo amoni baga chini tipra sarok ni thinang no nai khekke belai khe wana masiksa belai khe kirima singsa hake chini mani kok brong no romani script bai sulamnani bagi kwbangma rungsrungnai rok tipra sarok chai toklai tonglayo amoni tibo tipra sarok thungjagi tongo bahai ke hingke norok Usikango kana TBS ni chairman kok burung no roman script sinyani bagai gosimache tai salni saltamni porenga kai kok phirogi tiprasani talkao khitare rima hainga mo pura insal tiprasarokni bagai serai mung nangjak tiprasa dofa thanjak grini bagai haike khlaijago chung joto jagao no norok town no bujagi tongmani tiprasarong nugui makana haike okongni motenga ge borok joto na hamya hani mani kogya tongo ante hamya tongo kabang mano chini tiprasa dofa ante hamya tongo tiprasa no kaham ke tonglai mani naimalaya amono chukilisigi bahake tiprasa alada klaiman amono nai tongo baksa buksu tiprasaro rang khoksa khokni mama banyo berma painani rang mama banyo bukugo simi sibi tiprasa ne hamkrai politics hamjagya yang samung klaima kable rang no hamjagi se politics khayo angbo buma kok borong no roman skiri bai angbo nayo huni sainyo aje kok borong no roman skiri bai nayarong ni bodolo no thangi payo hinke belai khe wana masiksa chini tiprasa dofani society wo haike ingi tongo amoni bagino jung hamkrai manya chini tiprasa no tiprasani dongsho khlai tongo haike norok nai tongo rung tv tiprasa norok haike na tebo video kaham nainani bagi channel no subscribe khaji te bell icon no click khaji je pura ang video ketal dawo apru nongoro notification soginyani bagi tai video no bo share khaji like ready video no comment khlai di hambai।